Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Teki kembali lagi datang ke daerah Larangan, Kampung Gaga, yaitu Kecamatan Larangan, Kota Tangerang. Kebetulan nih perut udah rasanya kemek-kemek, pengen makan di sayurnya Asem Po Ani. Kata-katanya sih sayur asem sudah terkenal karena dia udah lama sekali ya, apa namanya, dagang sayur asem tuh katanya sudah di Cepadu, sudah di Larangan, sudah sampai ke Gaga ini. Saya ingin mencoba, ingin tahu sayur asemnya sebatas mana sih enaknya. Yuk kita ke sana, yuk. Ternyata sampai juga dari jauh-jauh nyari masak asemnya di mana sih warungnya Po Ani, nggak taunya di Larangan Selatan, Kampung Gaga, Kecamatan Larangan, Kota Tangerang. Ya inilah Babe Tekik nyampe juga akhir tujuannya. Coba saya pengen lihat. Po, coba kemari Po. Ya. Duduk Po sebentar. Po, boleh nggak saya minjem sendoknya? Iya. Oh ya. Ya, saya minjem cabut ya. Ya, ilah sendoknya, Po. Minta ini garpunya ya, Po. Iya. Garpunya lihat tuh cakep-cakep banget ya, indah loh. Po, saya pengen tanya nih, Po. Yang masak kan Empo ya? Nah, ini ya ikan apa, Po, ini diginin, Po? Pesmol bandeng. Pesmol bandeng pakai apa, Po? Pakai cabe. Hah? Pakai bumbu kemiri. Bumbu kemiri pakai cabe. Iya. Nah, saya tanya lagi nih, Po, satu lagi ini ada ikan apa, Po, ini? Pepes kembung. Pepes kembung. Nah, terus? Pakai daun kemangi, Daun daun kemangi. salam. Oh, daun salam. Nah, kalau ini, Po? Itu bawang udang. Oh, bawang udang. Nah, ini sayur asem ya, Po. Saya udah kenal sayur asem dah. Nah, begini, Po. Boleh nggak saya cicipin? Boleh. Oh, boleh ya, Po. Oke deh, Po. Saya cicipin. Nah, ilah, indah, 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 indah. Masakan Po Ani nih. Po, rasanya ada di lidah-lidah tuh menghanyut gitu loh. Rasanya di lidah tuh gimana, denyut-denyut gitu. Terus rasanya ada asem-asem dikit-dikit, ada asin-asin dikit-dikit, ada pedas dikit-dikit, Po. Rasanya nyambung banget di lidah. Nah, Po, saya cicipin ikan boleh nggak ikannya? Boleh. Oh, iya, iya, iya. Ikan apa nama, kembung ya, Po ya? Nah. Rasanya, Po, rasanya ada rasa-rasa daun kemanginya rasa banget. Terus rasa pedes-pedes dikit-dikit, rasa banget. Ini Po Ani udah nggak salah. Rajanya masak ikan kembung dah, pepesannya. Ini Po ada satu lagi. Saya mau jajalin sayur asemnya, Po, nih. Rasanya gimana ini jagung ya, Po ya? Ini jagung. Ada pare. Saya jajalin dulu, Po ya. Rasanya, Po. Udah nggak salah sayur asemnya. Masakan Po Ani udah nggak salah, udah jagonya banget dah. Udah jago bener. Iya, rasa asemnya juga berasa, garamnya keberasa, sambelnya keberasa. Pokoknya semua rasanya itu keberasa semua di lidah, Po. Rasanya udah enak banget dah, Po Ani dah, masakan udah nggak salah. Ngomong-ngomong saya mau nanya, sudah berapa tahun sih dagang sayur asem begini? Ya, pertama di Cipadu 4 tahun. Di Cipadu 4 tahun. Tuh bayangin, Po Ani masak sayur asem aja dagang begini 4 tahun di Cipadu. Sampai kemana lagi Po pindah? Ke sini ke Gaga. Ke Gaga. Di Gaga 3 tahun. Di Gaga 3 tahun, coba bayangin. Di Gaga 3 tahun, udah 7 tahun. Dah, coba bagaimana nggak jago banget masak apa aja, udah enak banget rasanya, Po. Po, ngomong-ngomong, ya terima kasih banyak, Po. Ya. Ya. Mpok, saya mau makan kuliner-kuliner ini udah semua kuliner-kuliner Po saya udah jajan, udah enak banget dah. Yang namanya Po Ani udah nggak salah lagi. Po, ada pantun sedikit, Po. Nah, jalan-jalan ke masak asem warung Po Ani, udah ketemunya abang Babe Tekik. Nah, nyambung gak itu, Po? Kagak nyambung? Kagak nyambung. Laduh, kagak nyambung lagi. Lah, apa gimana ini, Po? Lah, kalau kagak nyambung, mantunnya begini aja dah. Sayur asem, sayur Belanda. Nah, makannya di meja Po Ani. Nah, terus? Nah, itu masih nyambung nggak? Nyambung. Mah nyambung dikit dah. Nah, ikan peda kita kitik-kitikin dikit-dikit pula, kan lama-lama habis. Lah, orang nyambung lagi baik. Iya. Ya, aduh, aduh deh, Po. Ya Po Ani, saya terima kasih Iya, banyak. sama-sama. Ya, ini ya, dihidangin begini saya seneng banget. Nah, ini kerupuknya kerupuk apa Po Ani? Emping. Emping. Ini jengkol ya. Ini jengkol apa Po Ani? Itu jengkol muda. Oh, jengkol muda, Ra. Emping ninjo. Emping hijau. Saya terima kasih banyak Po Ani ya. Mudah-mudahan warungnya malah tambah rame lagi. Amin, Ya. Amin. Yang makan biar pada sehat semua. Ya, ngomong-ngomong nih, kameramen mau kali makan ginian nih ya. Mau nggak nih? Nih ada ikan pede. Nih ada pesmolnya, tuh lihat tuh, iya kameramen mau banget ini mah romanya. Nah ini ada apa nih? Tuh ada udang, aduh romanya kenyap-kenyap ini mah. Aduh, kameramen udah mau banget dah. Udah kita siapin aja dah. Pok, terima kasih Ya, saya. sama. Iya. Nah, sampai jumpa lagi di akhir nanti. Nanti lihat ya. Seminggu kemudian baru ada empok. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh di warung Po Ani Sayur Asem. Wabarakatuh.